بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Atmaten tisetmatin, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ass-agi, بإذن الله تعالى, ara s-d ɣur-neɣ ccix-nneɣ, الأستاذ الإمام الأستاذ الشيخ سالم آيت موفق، الإمام الأستاذ di lǧameɛ Krim Lqasmi di Tizi Uzzu, akked عضو المجلس العلمي di wilayat Tizi Uzzu. Sani Mṛeḥba yes-k ar uxxam-ik a ccix. بارك الله فيك, imi tqebleḍ inebgawen. مباشر. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله والحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم المؤمنين، اللهم صل على رسول الله صلى الله عليه وسلم. جمعة مباركة لنا ولكم. Ad ibarek Ṛebbi deg-neɣ lǧamuɛa-agi, ad ig Ṛebbi lǧamuɛa, ad ɣ-tettak lǧamuɛa, lǧamuɛa-agi d tin d-icehden fell-aɣ s lxir, ncallah. Limam n lǧameɛ-agi, Ccix Muḥemmed, ad t-iǧazi Ṛebbi s lxir, ad t-iḥfeḍ Ṛebbi, ncallah, ad t-inewwer Ṛebbi, ad ig Ṛebbi aqeddim-is ar zdat, ad t-iǧazi Ṛebbi ɣef leɛraḍa-agi. Neɣ ula lmumnin, linsan, lukan ad yettwasteqsi, anta d ṭumubil lɛali i merra di ddunit-agi, yeɛni sseyyaṛa yesɛan la marque lɛali neɣ ileḥḥun mliḥ, la ccek, yeɛni, bla ccek, linsan ad yextir, yeɛni, lmarka lɛali. Yeɛni lmarka-agi l'urupiya, neɣ ad yextir tigi n Lalman, neɣ ad yextir. Uma d akken ad testeqsiḍ acuɣer yextar lmarka-nni, ad k-yini axaṭer texdem akken ilaq. Yeɛni tgerrez, twenneɛ, tesɛa akk les options-ines, tesɛa akk ttawil-ines, tesɛa akk ayen yeḥwaǧ bnadem neɣ ayen yessawal bnadem, i merra ad t-yaf dinna. Yeɛni tettwaxdem lxedma lɛali. Tagi aytmaten d ṭumubil, ixdem-itt ubnan. Wagi aytmaten d axxam, yebna-t umaṣṣut. Wagi aytmaten d abrid, txemm-it tmacint neɣ ixemm-it bnadem, ttcekkiren-t medden, u ttgerrizen-t medden, u ssawaḍen-as medden leɛfu. Acuɣer? Axaṭer ixemm-it. Nekni aytmaten di ccariɛa lislamya, linsan ara ixedmen lxedma lɛali, linsan ara yawin abrid lɛali, d Ṛebbi subḥanahu wa taɛala i t-ittcekkiren. وكان ربك شكورا عليما. Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, netta i k-id-yemtadḥen, u netta i k-id-ibedren. ولهذا النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح, yenna-k Ṛebbi subḥanahu wa taɛala: إذا أحب عبدا. Ṛebbi, mi ara iḥemmel bnadem, Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ur yettḥibbi, ur yettḥibbi ara widak ixeddmen lmaɛaṣi, ur yettḥibbi ara widak ixeddmen ccirk, ur yettḥibbi ara widak ixeddmen lmal. Ṛebbi subḥanahu wa taɛala yettḥibbi widak yessawaḍen lamana. Ṛebbi subḥanahu wa taɛala yettḥibbi widak iheddren tidet. Ṛebbi subḥanahu wa taɛala yettḥibbi widak ixeddmen lxedma lɛali. Fama dagi llan xedmen lxedma lɛali, icekkeṛ-aɣ Ṛebbi, iḥemmel-aɣ Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, yenna-yak ad yessawel Ṛebbi i at igenwan, i lmalayika: Aql-i ḥemmleɣ fulan, فأحبوه. Fa lmalayika i merra ad ten-ilaɛi Ǧibril, belli Ṛebbi subḥanahu wa taɛala atan iḥemmel leflan, iḥemmel-t. Yenna-yak: وينادى في أهل الأرض, ad sen-d-yessawel Ṛebbi subḥanahu wa taɛala i at lqaɛa, belli leflani يحبه الله عز وجل فأحبوه. ولهذا, ad tafeḍ yiwen nekni akken neqqar, lmalaykat-ines xfifit. Acuɣer xfifit lmalaykat-ines? Acuɣer ttcekkiren lɣaci? Ixeddem lxedma lɛali, yessawaḍ tidet, iteddu d ubrid n lewqam, iteddu d ubrid n ṣṣwab, iḥemmel-it Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Litqan di lɛamal, linsan ad yexdem lxedma iweqmen, ad yexdem lxedma iṣewben, yennekmalen, على الكمال والتمام. Tagi aytmaten d ṣṣifa من صفات الله عز وجل. Litqan d yiwet ṣṣifa i yextar Ṛebbi subḥanahu wa taɛala i yiman-is. U ṣṣifa ara yextar Ṛebbi subḥanahu wa taɛala i yiman-is, tejmeɛ aytmaten lkamal والتمام والجلال. Chaque ṣṣifa ara yextar Ṛebbi subḥanahu wa taɛala i yiman-is, ad isemmi yes iman-is, ḥṣu belli tesɛa tlata leḥwayeǧ-agi. D ṣṣifa yennekmalen, d ṣṣifa mutimma, yeɛni tennekmal i merra, tamma, u d ṣṣifa yesɛan lǧalal, yesɛan leqder, yesɛan azal, yesɛan lmakana d tameqqrant. Ṛebbi subḥanahu wa taɛala yextar ṣṣifat-a n litqan, ولهذا yenna-yak: خلق الإنسان في أحسن تقويم. Ixleq-d Ṛebbi subḥanahu wa taɛala lɛebd, yefka-yas Ṛebbi subḥanahu wa taɛala أحسن تقويم، أتقنه. Yefka-yas iẓri, yefka-yas ssmeɛ, yefka-yas allaɣ, yefka-yas leɛqel ad t-issexdem, yefka-yas iḍarren ad yelḥu yis-sen, yefka-yas ifassen, يبطش بها، فخلقه الله عز وجل على أحسن تقويم. Ixleq-it Ṛebbi subḥanahu wa taɛala في أحسن تقويم. Ṛebbi subḥanahu wa taɛala yexleq ssamawat, yexleq lard, lmexluqat-is i merra, wa yeǧɛel-as-d ssunan, jamais yiwet ad teǧǧ tayeḍ, neɣ yiwet ad d-tas deg umkan n tayeḍ, neɣ yiwet ad taf tayeḍ. Yenna-ak: لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر، ولا الليل سابق النهار. Yenna-ak iṭij ur d-izwaray ara aggur, ur d-ittezwaray ara tiziri. Yenna-ak الليل ur yezmir ara أن يسبق النهار, ur d-ittɛedday ara zdat wass. Fa Ṛebbi subḥanahu wa taɛala خلق بإتقان, ixleq-iten-id s litqan, وأمر عباده بالإتقان, yumeṛ-d lɛibad-ines ad ṭṭfen ṣṣifa-agi, u ad xedmen ṣṣifa-agi, ويكونون من المتقنين, ad ilin seg widak ixedmen, yeɛni ṣṣifa-agi-nni, ṣṣifa-agi n litqan. وهو مما أمر به المرسلين, d lḥaǧa i s-id-yumeṛ Ṛebbi subḥanahu wa taɛala lmursalin. Linsan iqqaren قصص الأنبياء, neɣ linsan iqqaren Lqur'an, ad yaf belli الأنبياء إذا عملوا عملا كان على التمام والصواب. ولهذا اختلف العلماء di قصة موسى. قصة موسى, mi s-yenna akken uḍeggal-is Cuɛayb, yenna-yas: على أن تأجرني ثماني حجج، فإن أتممت عشرا فمن عندك. Asmi s-yefka winna yelli-s, yenna-yas: ad k-fkeɣ yelli, yenna-yas lmehr-ines, taɛmamt-as ad k-fkeɣ yelli, ad teqqimeḍ ad txedmeḍ ɣur-i 8 snin baṭel. Ad s-ikkes lmal-ines, يقوم عليه. Yenna-yas: فإن أتممت عشرا فمن عندك. Yenna-yas: ma iwakken ad tkemmleḍ ɛamayen-agi, ad tessawḍeḍ 10 snin, d taɛmamt n yelli, wagi من عندك, ɛamayen-agi-nni sɣur-k. فاختلف في التفسير. Acḥal yexdem Musa ɣer uḍeggal-agi-ines, Sidna Cuɛayb? Yexdem 8 snin, yexdem. فقال لهم النبي صلى الله عليه وسلم: إنما عمل الأنبياء على التمام والكمال. Yenna-yas الأنبياء ma xedmen lḥaǧa, xedmen-tt كاملة تامة. فمقدار المهر-nni i yefka Sidna Musa i yelli-s-agi-nni n Cuɛayb 10 سنوات, 10 snin, yerna ur s-t-id-yessuter Sidna Cuɛayb. والنبي صلى الله عليه وسلم امتدح نبي الله داود، داود عليه السلام، يمتدح النبي صلى الله عليه وسلم، yenna-ak: ما أكل عبد الله داود إلا من عمل يده. Yenna-ak ur isett ara ala s lxedma, ala s lxedma ufus-is, yeɛni من كمال، يعني ورعه، من كمال تقواه، يعني من كمال نفسيته ورجولته. Ur yeṭṭammaɛ ara deg wayen yellan deg ifassen n medden, neɣ ur yeṭṭammaɛ ara deg wayen yellan deg wayla n medden. وقس على ذلك، يعني الأنبياء كاملة، الأنبياء كاملة. والنبي صلى الله عليه وسلم yella iḥemmel litqan-agi, wa yella ideɛɛu, u yessawal ɣur-s, ويدعو إليه, yessawal النبي صلى الله عليه وسلم ɣef litqan-agi, ويحث على الإتقان. Tenna-k Ɛica, كما في الصحيحين, tenna-k: كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يزيد على 11 ركعة في رمضان ولا في غير رمضان. Steqsan-t ɣef النبي صلى الله عليه وسلم, قيام الليل-ines, acḥal yettẓalla النبي صلى الله عليه وسلم i قيام الليل. Tenna-yas قيام الليل, النبي صلى الله عليه وسلم, tenna-yas 11 n rrekɛa. Tenna-yas di Remḍan neɣ berra n Remḍan? Tenna-yas: كان يصلي مثنى مثنى فلا تسأل عن حسنهن وطولهن. Tenna-yas taẓallit i yettẓalla النبي صلى الله عليه وسلم 11 n rrekɛa i yettẓalla, ama di Remḍan ama berra n Remḍan. Tenna-yas: mmi, ɣur-k ad testeqsiḍ ɣef lḥusn-nsent. Tenna-yas: ɣur-k ad testeqsiḍ ɣef ṭṭul-nsent. وللأسف الشديد, nekkni, lɣaci ass-agi, ma bɣan ad s-ssukksen i ccix akka ayen iṭewwil, yeɛni yettɛeṭṭil i tẓallit neɣ yessiɣzif taẓallit-ines. فكان النبي صلى الله عليه وسلم يطيل الصلاة, yella yettṭewwil taẓallit, tenna-yak: ولا تسأل عن حسنهن، حسن القراءة، حسن الركوع، حسن السجود، حسن الجلوس. Yella النبي صلى الله عليه وسلم لا ينقر نقرة الغراب. النبي صلى الله عليه وسلم yenha-d ɣef rebɛa tẓilwa, yenna-k ur tent-yettẓalla ara linsan. Yenna-k نقر الغراب, yiwen ad yettẓalla am win atan tgerfa, yeɛni ad yessaweḍ kan aqerruy-is ad t-id-yerfed. وينهى النبي صلى الله عليه وسلم عن صلاة الثعبان. Linsan ad yettẓalla am uzrem, ad yessikid akka n wakka, yettɛassa wi ikecmen wi yeffɣen. ونهى النبي صلى الله عليه وسلم عن صلاة الكلب, ad yettẓalla yiwen am uqjun, yeɛni yesrusuy ifettusen-is akkagi, ويسجد بينهما. ونهى النبي صلى الله عليه وسلم عن بروك البعير, ad yeẓẓal yiwen am akken tettẓalla telɣemt, yeɛni ad yesdukkel idmaren-is, ar imeṣṣaḍen-is neɣ ar limisklen-is. نهى النبي صلى الله عليه وسلم ولا تعد من إتقان الصلاة. Linsan yettẓallan akka, لا يعد هذا الشيء من إتقان صلاته. Mačči d ayen itqen taẓallit-ines. فصلاة النبي صلى الله عليه وسلم لا تسأل عن حسنها. Lḥusn n tẓallit-ines, lada-ines, amek i yella Nnabi صلى الله عليه وسلم ixeddem-itt, neɣ amek i yella Nnabi صلى الله عليه وسلم yettẓalla-tt, tenna-k Ɛica, ur steqsay ara, yeɛni, ɣef ccay-agi-nni, فهو أبلغ في الحسن وأبلغ في التمام. Nnabi صلى الله عليه وسلم mačči k-yenna, yenna-k: إذا عمل أحدكم عملا فليتقنه، إن الله يحب إذا عمل أحدكم عملا أن يتقنه. Ṛebbi subḥanahu wa taɛala iḥemmel deg yiwen ma d agella yexdem lxedma أن يتقنها. Lweqt? Yenna-k Ṛebbi subḥanahu wa taɛala iḥemmel, nekni s wacu i d-nebda dders-agi-nneɣ, الإنسان yeɛni أن يصل إلى محبة الله عز وجل. ولهذا aṭas n lɣaci kini nekni d leḥbab n Ṛebbi, nekni d imawlan n Ṛebbi, nekni yeɛni d iqriben n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ad tafeḍ ixeddem ala s lmugzar, ad tafeḍ ixeddem yeɛni ala di tberkanin, ad tafeḍ ixeddem ala di tmeqqarṣa. Ma yeẓẓul mačči d taẓallit, ma izekka يتبعها بالمن والأذى. Ṣṣadaqa i k-fkiɣ, nekkini xemmeɣ, nekkini wwiɣ-d, nekk ɛawneɣ, nekk xemmeɣ ccay-agi, u tigi merra من المبطلات, yeɛni من عدم إتقان العمل. Lɛamal-inek ليس بالعمل المتقن. U lḥaǧa i yugi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, u f i yenha Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, فيحب الله العبد العامل, yiwen ixeddem, إذا عمل العمل-nni أن يتقنه. Linsan ixeddem-it, ixeddem-it. فحتى لا يذهب عمله, akken ur yettruḥ ara lxedma-nni-ines هباء منثورا. Tettruḥ lxedma-nni-ines deg wayen ur nemɛin ara, neɣ tettruḥ lxedma-nni-ines deg wayen ur nedɛin ara, neɣ أن ينهي الإنسان عمله ولا يؤجر عليه, ur yesɛi ara laǧer fell-as, فعليه أن يعمله بإتقان, ad yexdem lḥaǧa وإن كان متقنا. ولهذا di lḥadit n Nnabi صلى الله عليه وسلم di Ṣṣaḥiḥayn, yenna-yak Nnabi صلى الله عليه وسلم: يحب العمل القليل المتقن المدام. Nnabi صلى الله عليه وسلم ixeddem lxedma tamecṭuḥt, tawezlant, ad tt-yexdem yiwen akken meṣwab lḥal, am akken tettwaxdam, وأن يداوم عليها الإنسان. Yenna Ṛebbi subḥanahu wa taɛala: ẓẓel 20 n rrekɛat deg yiḍ. ولم يأمر بهذا، ونهى النبي صلى الله عليه وسلم عن هذا. Yenha-d, tfeḍḍel. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. فمراد الشريعة، Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, yeɛni كلف قليلا ويثيب كثيرا. Ṛebbi subḥanahu wa taɛala mi d-icerreɛ ccara'iɛ-agi, ad txedmeḍ lxedma tamecṭuḥt, ويثيبك الأجر الكبير. ولهذا النبي صلى الله عليه وسلم yenna-yak Ṛebbi subḥanahu wa taɛala: كتب الحسنات والسيئات. Uqbel akk ad d-yexleq nekni, uqbel ad d-yexleq leqwaɛi-agi, yenna-yak ثم بين, ibeggen-d. Yenna-yak: فمن هم بحسنة فلم يعملها كتبت له حسنة كاملة. Yiwen yebɣan ad yexdem lḥasana, ur yessaweḍ ara ad tt-yexdem, neɣ texṣer-as nniya ur tt-yexdim ara, Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ad s-tt-yekteb d lḥasana. Yenna-yak: فإن هم فعملها. Ma d agella iruḥ ixdem-itt, yenna-ak ad s-yekteb Ṛebbi subḥanahu wa taɛala 10 حسنات إلى 700 حسنة إلى أضعاف كثيرة. Ama الأضعاف الكثيرة. Fa Ṛebbi subḥanahu wa taɛala yekreh lɣulu, yekreh ttaṭarruf, yekreh تكليف النفس بما لا تطاق. Ur tettkellifeḍ ara tanefsit-ik بما لا تطيق. Ad tuɣaleḍ الإنسان يسأم من العبادة, neɣ ad yuɣal ad ixeddem lɛibada-nni مكرها. والعبادة بالإكراه, neɣ العبادة المثقلة على النفس, tagi من عدم الإتقان ومن عدم الأجر. D lḥaǧa ur yesɛi ara linsan lajer, u ttɛeb-ines iruḥ. ولهذا النبي صلى الله عليه وسلم deg yiwen n lḥadit, yenna-ak: كان الرجل, neɣ صلى رجل 60 عاما. 60 sna i yettẓalla. Ḥsebet di 60 sna acḥal n wussan yellan, ma neḥseb-d kan yeẓẓul الصلوات الخمس. Xemsa tẓilwa-agi kan i yeẓẓul. Ḥseb-as tura keččini ɣef 60 sna, chaque aseggas yesɛa 360 n wussan, chaque la journée yesɛa xemsa tẓilwa, acḥal yeẓẓul wergaz-agi tẓilwa, yeɛni مليار من الصلوات. Yenna-ak: لم تقبل منه صلاة واحدة. Ur s-d-yeqbil Ṛebbi subḥanahu wa taɛala صلاة واحدة. Di rriwaya nniḍen, yenna-ak Nnbi صلى الله عليه وسلم yeẓẓull-itt, yenna-ak yewweḍ Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, yenna-ak ijmeɛ-itt, yettlas-itt-id am akken ntetten nekni aceṭṭiḍ, yenna-ak: فيضرب بها على وجهه, ad t-id-iwet Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ad tt-id-iwet ar wudem-is. بمعنى عدم قبول ṭṭaɛa-nni, Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ur yeqbil ara ṭṭaɛa-nni. Acuɣer? Yenna-ak: لأنه لا يحسن ركوعها ولا سجودها. Linsan yettẓalla, ولكن لا يحسن الركوع ولا السجود. Ad ɣ-tt-ini Ṛebbi bessif fell-i. Ccɣel ad yeẓẓall nnig wul-is i yettẓalla linsan-agi. U Ccix Muḥend U Lḥusin d acu i k-yenna? Yenna-ak: lǧennet nebɣa-tt i merra, walakin anwa iṣebren fell-as? Wagi i d lḥeqq. Lǧennet bɣan-tt akk medden, ssaramen-tt akk medden, u bɣan ad tt-kecmen i merra. ولكن من يصبر عليها, anwa ara iṣebren fell-as, ad yettẓalla kul ass, yeɛni xems ṣṣalawat-agi-nni, u ad tent-yettẓalla بالتمام والكمال. ولهذا النبي صلى الله عليه وسلم, acu i k-yenna lḥadit ṣṣaḥiḥ di Ṣṣaḥiḥayn, yenna-ak: أول ما يحاسب عليه العبد الصلاة. Yenna-ak lḥaǧa akk tamezwarut ɣef ay yettuḥaseb bnadem d taẓallit. Yenna-ak: فإن صلحت صلاته, yenna-ak: صلح سائر عمله. Ma d agella taẓallit-ines teqɛed, tettwaṣeggem, yeɛni iqbel-itt Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, yenna-ak: سائر عمله مقبول ɣer Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Acuɣer? Xaṭer taẓallit d ayen d-yettuɣalen kamel, d ayen d-yettuɣalen ass kamel, d ayen d-yettuɣalen kul yum. Fa linsan ara ibedden ar lḥaǧa-agi, لا يمل منها, ur iɛeggi ara seg-s. U linsan ara ibedden ar ccay-agi-nni, ur s-texṣer ara nniya deg-s, فمن باب أولى ad ibded ar wayen d-yettuɣalen chaque ssmana, ad ibded ar wayen d-yettuɣalen chaque ccher, ad ibded ar wayen d-yettuɣalen chaque aseggas. فمن صلحت صلاته صلح سائر عمله. Di lwuḍu, yenna-ak Nnbi صلى الله عليه وسلم: ما من امرئ, yenna-ak ulac lɛebd, yenna-ak يتوضأ بشرط فيحسن وضوءه. Yenna-ak yiwen umdan, yenna-ak ara yettweḍḍin, yenna-ak يحسن وضوءه, ad yettweḍḍi am akken i ilaq ad yettweḍḍi. والنبي صلى الله عليه وسلم أمر بإسباغ الوضوء عن المكاره. Linsan d asemmiḍ, semmḍit waman kda, yerna d-yekker يسبغ الوضوء. إسباغ الوضوء ad yessaweḍ yiwen aman ar lɛuḍw-nni مع زيادة. Lmirfaq-agi ad t-yessali linsan amadda. إسباغ الوضوء ad yernu ad yessali ciṭuḥ nnig umkan-nni. هذا من إسباغ الوضوء. فالصبر في الوضوء-agi di الزمن البارد، di الماء البارد، من إتقان العمل. D lḥaǧa تحسن بها عملك. Txeddmeḍ yes lxedma lɛali neɣ عملا محسنا. Yenna-ak Nnbi صلى الله عليه وسلم: وصلى ركعتين, yeɛni yeẓẓul snat rrekɛat, yenna-ak: غفرت له ذنوبه. Iɣfer-as Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ddnub. Ixḍer tura ccay-agi-nni, yeɛni أمر يسير هين, d lḥaǧa, yeɛni لا تكلف الإنسان مالا ولا تكلف الإنسان جهدا. الحمد لله tura aman llan i merra deg yexxamen n lɣaci, llan akk di lmasajid llan. Linsan يحسن العبادة-agi kan, ad tt-yexdem akken meṣwab lḥal, akken tt-id-yefreḍ Nnbi صلى الله عليه وسلم, يؤجر عليها فتغفر له ذنوبه. Ad s-yeɣfer Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ddnub-ines, ddnub-ines i merra, كذلك الصلوات، كذلك الزكوات، كذلك الصدقة، كذلك الحج. Nekni zaman n lḥaǧ, yeɛni, wa lḥuǧǧaǧ, yeɛni, sɛan يوم دراسي azekka. Sidi Ḥmed Lḥbib, neɣ Masjid Ccix Lḥeddad. Yeɛni lḥeǧǧaǧ n dagi n Tersatin, neɣ lḥeǧǧaǧ Iɛeẓẓugen, ad ruḥen azekka, ad sen-sfehmen amek ad ẓẓallen, neɣ amek ad ḥuǧǧen deg umkan-nsen. Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-ak: الحج المبرور ليس له عدل إلا الجنة. Lḥaǧ lmebrur, anda ur yettcennif ara yiwen, anda ur ireffu ara yiwen, ad yexdem yiwen ṭṭawaf akken meṣwab lḥal, ad yexdem yiwen ssaɛi akken meṣwab lḥal, ad yeṣber i lḥamu-nni, ad yeṣber i ddḥis-nni, ad yeṣber i lumuṛ-agi-nni, yenna-yak: ليس له عدل إلا الجنة. Ur yezmir Ṛebbi subḥanahu wa taɛala يكافئه بشيء إلا الجنة. ومن حج, win ara d-iḥuǧǧen, yenna-yak: عاد كما ولدته أمه. Ad d-yuɣal am wasmi akkenni i fi t-id-tesɛa, am wasmi akkenni i fi t-id-tesɛa yemma-s. Wagi ay atmaten i merra, العدل في العبادة, yeɛni الإتقان في العبادة, yiwen يتقن عبادته. Lɛibadat-agi ay atmaten di ccṛeɛ-nneɣ nekni بنيت على المسامحة. Linsan xas yeɣleḍ di tẓallit, xas yeɣleḍ, ad k-isemmeḥ Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Nekni litqan-agi nebɣa ad nehḍer fell-as من باب المعاملة. Acuɣer? Xaṭer ayen yellan gar-aɣ d Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, am akka d-nenna, بني على المسامحة, yeɛfu, ad tt-yeɛfu Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. ولكن ما بني بيننا وبين البشر بني على المشاحات. Yebna-t Ṛebbi subḥanahu wa taɛala في المشاحات. ولهذا di lḥadit ṣaḥiḥ, Nnabi صلى الله عليه وسلم yenna-yak: حتى يقتص للشاة الجلحاء من الشاة القرناء يوم القيامة. Yeɛni من عدل الله عز وجل, tixsi-nni taferḍast, ad s-ifk Ṛebbi limkaniya, u ad s-ifk lqewwa, ad d-terr ttaṛ-ines, yeɛni di tixsi-nni n macciwen i tt-yewten di lḥayat n ddunya. وصية الله عز وجل الأولى ay atmaten هي الوصية بالوالدين. Yiwen ad yexdem leṣlaḥ neɣ ad yexdem lewqam i lwaldin-ines, لآبائه, baba-s akked yemma-s, وهو سبب الوجود. ولهذا Ṛebbi subḥanahu wa taɛala i merra anda d-yedker lɛibada-ines, neɣ anda d-yedker lixlaṣ i yiman-is, yedker-d lwaldin. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، وبالوالدين حسنا. I merra akken d-yedker Ṛebbi subḥanahu wa taɛala layat-agi. فمن أعظم الإتقان ومن أعظم الإحسان, yiwen ad yebded ar lwaldin-is. وصاحبهما في الدنيا معروفا. Yiwen ur yettcennif ara ɣef baba-s, ur yerfed ara ṣṣut-is fell-as, ur ixeddem ara les gestes ur nemɛin ara zdat baba-s, ur t-yessufuɣ ara, yeɛni, deg uxxam, mbeɛd mi t-id-yesker, mi t-id-iṛebba, mi s-yexdem leḥsan. Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, Sayyidina Ibrahim ابتلاه, yenna-yak: فلما بلغ معه السعي. Lḥaǧa ttraǧun lwaldin i merra, melmi ara yaweḍ mmi-s d argaz. Lḥaǧa yettraǧu merra ubabat, sawa yexdem lxir neɣ ur yexdim ara lxir di dderya-ines, walakin yettraǧu melmi يبلغ ابنه السعي, melmi ara yaweḍ mmi-s ssaɛi, ad s-yerr lxir. فهذه الأمور ay atmaten بنيت على المشاحات. ولهذا النبي صلى الله عليه وسلم yenna-yak: ثلاثة لا يدخلون الجنة. Tlata n medden ur ten-yessekcam Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ɣer lǧennet. Yenna-yak: مدمن خمر، والعياذ بالله. Wigi kan mi neqqar nekni tura alcoolique. Linsan yeɛni مدمن الخمر. Yuɣal-as lxemr-agi yeɛni deg idammen-is. U yenna-yak Nnabi صلى الله عليه وسلم: العاق. Linsan iɛeqqen lwalidayn-ines neɣ yeffeɣ abrid i lwaldin-ines, yenna-yak: والقاطع, yeɛni win igezmen iẓuran-ines, yegzem صلة الرحم-ines. فالإنسان العاق لوالديه, yeffɣen iberdan i yimawlan-is, فهذا لا يدخله الله عز وجل الجنة. Ur t-yessekcam ara Ṛebbi subḥanahu wa taɛala lǧenna, ولا يكون من أهل الجنة. Ur yezmir ad yili من أهل الجنة. فالإنسان ad yebded ar cci-agi, ولو بالكلمة اليسيرة. Awal aẓidan, وصاحبهما في الدنيا معروفا وشاورهما. Kina Ṛebbi subḥanahu wa taɛala lḥaǧa, yeɛni لا تتطلب من الإنسان, ur tessutur ara di lɣaci جهدا كبيرا, ma d-yekker yiwen ṣṣbeḥ, s-ini ṣṣbeḥ lxir d rrbeḥ i baba-s. Ad d-yekcem yiwen tameddit, ad isellem ɣef baba-s, neɣ ad iɛeddi. Yiwen matalan yebɣa ad yexdem lḥaǧa, يشاورهم: أنا مقبل على كذا وكذا. ولهذا leḥwayeǧ i s-id-ifteḥ Ṛebbi subḥanahu wa taɛala tiwwura, دعاء الوالد لولده. Mačči lwalida, lwalid. Ad k-yedɛu baba-k s lxir. من بين الأسباب neɣ tisura i s-ifteḥ Ṛebbi subḥanahu wa taɛala أبواب الخير, ma d agella yedɛa-yak baba-k. ولهذا أكثر الناس ass-agi, ad ten-tafeḍ di lhemm, ad ten-tafeḍ di lɣemm, ad ten-tafeḍ lɣaci n ɣima asekkert-d fell-asen tewwura. Acuɣer ur yeẓra baba-s même pas anda i yettili neɣ anda i yettɛici? Llan kra n lɣaci, yeɛni d lesnin, wala la lwaldin-nsen, anda i yezdeɣ baba-s, netta deg Ɛeẓẓugen, baba-s di Buzgan neɣ deg Illulen. Mačči di tmurt, mačči di tayeḍ. Uma tawid i k-yellan di lɣerba, حدث ولا حرج. لهذا nnan-ak lɛulama-nneɣ من العقوق, win ay iruḥen ɣer lɣerba, yeǧǧa lwaldin-is. Xuṣuṣan ma d agella بغير رضا الوالدين. yiwen ad iruḥ, yeɛni, ad yexdem la loterie-agi mebla ma icawer lwaldin-is, neɣ ad iruḥ ad yekteb lviza mebla ma icawer lwaldin-is, ad ten-yeǧǧ, ad ten-yekkiti, ad ṛwun dagi lmeḥna, fi lkibar, yeɛni lkibar-nsen. Yenna-yak wagini من العقوق لوالديه, ad iruḥ ad yekkiti lwalidin-nsen. U Ṛebbi subḥanahu wa taɛala yenna-yak: "وإما يبلغن عندك أحدهما أو كلاهما الكبر." Yeɛni lwaldin-inek, ma d agella أدركهما الكبر عندك, tewwi-ten temɣer ɣur-sen. لهذا الإنسان iqqas ad iṛebbi, yeɛni tameṭṭut-is, u ad iṛebbi dderya-s ɣef cci-agi. Ur ilaq ara tislit ad teɛyu deg yemɣaren-is. Ur ilaq ara yiwen ad yeɛyu di lwaldin-is. Malgré meqqrit, malgré ssexṣaren, llant tyemmatin iweɛren, llan yemɣaren iweɛren, yeɛni la critique, ttɛassan tislit, ttɛassan, walakin lumuṛ-agi d leḥwayeǧ i fi ilaq الإنسان يصبر عليها. ولهذا الأجر. Acuɣer جعلت الجنة تحت أقدام الأمهات؟ Acuɣer جعلت طاعة الوالدين من أسباب دخول الجنة؟ Bal tella tewwurt di lǧennet, من أبواب الجنة الثمانية, i win ixedmen ṭṭaɛa n lwaldin. Acuɣer di lkibar-agi? Baba-k meqqer, tagi d tamessast, wagi d aɣrum, ma ssewwen-d seksu, acuɣer mačči d aɣrum, ma yewwa-d weɣrum, acuɣer mačči d seksu, ma tettseyyiq mačči d lawan-is, ma teffeɣ mačči d lawan-is, wagi yerɣa, wagi yewwa. Fa tislit ara iṣebren ɣef cci-agi, d tagi d ṭṭaɛa. Mačči baba-k ma yesɛa portion yefka-k procuration d ṭṭaɛa. Lɛeks, baba-k ma d agella ur yesɛi ara portion, ulac la procuration. Neɣ la procuration yefka-tt i wayeḍ, keččini tjemɛeḍ-t, yesserwa-yak lḥif. Refd-it, sers-it, ssard-as, awi-t ar ṭṭbib, awi-t ar rendez-vous, awi-t, d tagi d ṭṭaɛa n lwaldin. Ulac ma d agella tettneɛɛimeḍ s yidrimen-is, s ṭunubilat-ines, tagi mačči d ṭṭaɛa. هذا لا يعد من الطاعة. Ma d agella yefka-yas lwali i mmi-s lmuṭiɛ, فإن هذا من الأمور الجائزة, yeɛni d leḥwayeǧ iǧuzen. Wagi, aytmaten, من باب الوالدين. Tura, aytmaten, lɛeks. Ṛebbi subḥanahu wa taɛala iweṣṣa-d ɣef dderya. Am akka tella ddeɛwessu n lwaldin, i tella ddeɛwessu n dderya. من باب الإتقان ومن باب الإحسان, ad iṛebbi yiwen dderya-ines s ṛṛebg lɛali. ولهذا, acuɣer ass-agi lfasad-agi yellan di lmujtamaɛ? Ini-as kan i yiwen acḥal ssaɛa d-isker akk tafamilt-ik, akk s widak yemmuten, s widak yeddren. Win mi tneṭqeḍ, mi akken d-ttasen abarẓaẓ mi tettuciḍ. Ad s-tiniḍ i yiwen mačči akka i ilaq ad teggareḍ, ad k-iniɣ sseɛd-ik. Ad s-tiniḍ i yiwen mačči dagi i ilaq ad tbeddeḍ, ad k-iniɣ wagi fi tettnadiḍ, خذ ما أعطاك الله. Yeɛni qqaren acuɣer? لقلة الأدب, ulac ttrebga. Ulac wi yettrebbin akka tura lwaldin-is, yiwen efk-it ar la crèche, yiwen efk-it ar yiwet n tfamilt, ur yeẓri même pas acu-tt tfamilt-nni, argaz-is di lḥebs, nettat d taǧǧalt, tezweǧ ar Bumerdas, tebɛed ar Tizi Uzzu, tezdeɣ di Mirabeau, ad tebɣuḍ ad tqelbeḍ même la police, ma texdem fell-as l'enquête, ur t-id-taf ara la personne-nni d acu-tt, وما أدراك, ad s-tefkeḍ keččini i d-irebbi lwaldin-inek. Dderya, aytmaten, d nniɛma n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, d nniɛma i k-tt-id-yefka. ولهذا dduɛa n ddurriya, yenna-yak Nnabi صلى الله عليه وسلم, win ɣer terna dderya, ad s-tedɛuḍ: بارك الله لك في الموهوب وشكرت الواهب. Ad k-ibarek Ṛebbi di lmewhub-agi, lḥaǧa-agi i k-d-yefka, wa k-iweffeq Ṛebbi subḥanahu wa taɛala لتشكر الواهب, ad tcekkreḍ lwahib-agi. فتربية الأبناء, ad d-irebbi yiwen dderya-ines ɣef les valeurs, argaz d argaz, tameṭṭut d tameṭṭut, yeɛni ḥaǧa ɛzizen, d lwaṣiyya n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. ولهذا الآن اختلط الحابل بالنابل, tettabaɛeḍ yiwen deffir, ur teẓriḍ d argaz, ur teẓriḍ d tameṭṭut. Ad k-d-ihedder yiwen akka-gini, وجها لوجه, ur teẓriḍ d acu, ad tebɣuḍ ad tklassiḍ, askud d kanaḍ, ta ur tezmireḍ ara ad tklassiḍ. Wagi ansi d-yekka cci-agi, aytmaten? Yekka-d من التربية. Lwaldin ttrebbin, ad tafeḍ agrud, llufan 8 snin, 9 snin, deg uxxam-ik ɣef 1 deg yiḍ ad teṭṭseḍ ar berra. Ɣef 12 n yiḍ ad teṭṭseḍ ar berra. Aql-aɣ tura d anebdu, lɣaci akk ad ruḥen ar yexxamen-nsen ad qeyylen, ad teqqimeḍ ad teṭṭseḍ, lɣaci ad ddren ar berra, ad ddren, ad ten-id-tafeḍ d igerdan meẓẓiyit. Amek ay d-yetturebbi wagi, d acu ay d-yeffeɣ wagini? Am akka nettwali nekkni tura deg iberdan, am akka nettwali. Fa Ṛebbi subḥanahu wa taɛala iweṣṣa f dderya: يوصيكم الله في أولادكم. Yettweṣṣi-ken Ṛebbi subḥanahu wa taɛala di dderya-nwen. Yenna-yak Nnabi صلى الله عليه وسلم: تخيروا لنطفكم. Yiwen ma iruḥ ad d-yexḍeb, ur xeṭṭben ara ɣaci université. Nekkni imɣaren-nneɣ qqaren-ak: ur xeṭṭeb di tmeɣra, ur ttaɣ ixerfiyen n tefsut. Di tmeɣra tilawin akk cebḥent. Di tmeɣra lɣaci akk heddren lhedra lɛali. Di tmeɣra lɣaci akk ttaken-d udem lɛali. Akka meckan ila akka dagi aql-aɣ akk lɛibad lɛali, imerra mu'addabin kda. Walakin الإنسان الحقيقة ad d-iban خارج الجامع. Win yetturebban من أهل المسجد, mi ara yeffeɣ ɣer berra ad d-iban est-ce que من أهل الجامعة i d-yeffeɣ neɣ mačči di lǧameɛ i d-yeffeɣ. كذلك aytmaten, الإنسان مقبل. F zzwaǧ, nuqbil ɛla f zzwaǧ, yenna-k Nnbi صلى الله عليه وسلم: تخيروا لنطفكم. Wali keččini anwa ara k-d-yesɛun dderya-k. Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-k: تزوجوا الودود الولود. Yenna-k win yebɣan deg-wen ad yezweǧ, yenna-k ad d-yaɣ tameṭṭut waduda, thedder lhedra lɛali, tesɛa ameslay lɛali, tesɛa lfiɛl lḥasan, ur tettawiḍ ara i lwaldin-ik yiwet d timcelleft, neɣ tin ara ten-yettenɛalen, neɣ tin ara sen-iteddun di nneqma, neɣ tin ara sen-iteddun di zzkar. ومن باب أولى, ma d agla tewwiḍ tameṭṭut timcelleft, amek i yettɛawan dderya-inek? Dderya daymen tettmili ɣer tyemmat, nettat i yettṛebbin, nettat i yessuṭṭuḍen, ayefki d-yeffɣen deg-sen akken ad d-ffɣen warraw-is. فتخيروا لنطفكم, yiwen ad yextar tafamilt lɛali, ad yextar tameṭṭut lɛali, ad yextar yelli-s n wergaz, yelli-s n wergaz lɛali, لنطفهم, akken ad d-yesɛu agrud lɛali, akken ad d-teffeɣ ddurya ṣṣaliḥa. ولهذا النبي صلى الله عليه وسلم acu i k-yenna? Yenna-ak: تكاثروا فإني مفاخر بكم الأمم. Yenna-ak: تكاثروا, yenna-ak sɛut dderya aṭas, akken ad zuxxeɣ yis-wen, neɣ ad refdeɣ aqerruy-iw zdat lumam. Ukan d-ikker Nnbi صلى الله عليه وسلم, takili-nni gret axir. Ma twalaḍ akka ddurya, ad truḥeḍ ay atmaten ar lǧamiɛa, مركز النخبة, anda llan widak yeɣran, ad truḥeḍ ar lycée, ad truḥeḍ ar umkan anda llan lɛibad yeɣran, ur tezmireḍ ad tkecmeḍ kečč d baba-k ass-agi ɣer lǧamiɛa. Ur tezmireḍ ad tawiḍ yemma-k neɣ tameṭṭut-ik, ad truḥeḍ ad tɛeddiḍ zdat lǧamiɛa. Acuɣer? Ur tuɣ ara d lǧamiɛa. Ar lycée, ɣer primaire, ruḥ anda k-yehwa, ur tezmireḍ ara ad tɛeddiḍ deg iberdan. Llan kra ikartiyiten, llan kra laḥya, ur tezmireḍ ad tɛeddiḍ kečč ur tettsetḥiḍ dinna. Acuɣer? اختلط الحبيب بالنبيل. Ttrebga-agi tura, إلا من رحم الله. U Ṛebbi سبحانه وتعالى iweṣṣa-d أن يتقن. Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-ak: من ابتلي منكم بثلاث من البنات. Yenna-ak win ad d-yebtali Ṛebbi سبحانه وتعالى tameṭṭut ay atmaten neɣ ṭṭifla, si zik ttagaden-tt lɣaci xaṭer tuɛer i ttrebga. Mačči ala di lislam. قبل الإسلام وبعد الإسلام. من بعد الإسلام ttruḥun-d lɣaci ɣer Nnbi صلى الله عليه وسلم, am akka xeddmen tura, deɛɛun ɣer Ṛebbi neɣ ssuturen i Nnbi صلى الله عليه وسلم ad ten-id-yerẓeq ddakar, ad ten-id-yerẓeq ddkar. Acuɣer? حتى يستمر. Tagi tella merra di lɣaci merra, di lecyax n lǧameɛ, deg win d-iḥuǧǧen axxam n Ṛebbi, di lawliya ṣṣaliḥin merra, yebɣa ad d-yesɛu agrud. Sayyiduna Zakariya yessuter di Ṛebbi سبحانه وتعالى, yessefk-iyi aqcic. I s-yenna i Ṛebbi سبحانه وتعالى, yefka-as-d Ṛebbi سبحانه وتعالى Sayyiduna Yeḥya, yestajab-d dduɛa-is. Yenna-ak win ad d-yebtali Ṛebbi سبحانه وتعالى deg-wen d lbala, taqcict tuɛer i ttrebga kter n uqcic. La d nekkni s teqbaylit qqaren-ak ma yeffeɣ iberdan yecbeḥ, netta ur yecbiḥ ara. Kif kif, win yeffɣen deg-sen iberdan, ama d nettat, ama d netta, kif kif. Yenna-ak: من ابتلي منكم بشيء منهن, yeɛni teḥdayin-agi. Xẓer acu i s-d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم. Yenna-ak: فأحسن تأديبهن. Yenna-ak iwenneɛ-asent ttrebga i teḥdayin-agi. Yenna-ak: كن له يوم القيامة حجابا من نار. Yenna-ak win ad d-yerẓeq Ṛebbi سبحانه وتعالى s tlata teḥdayin. Yenna-ak Nnbi صلى الله عليه وسلم, iṛebba-tent ttrebga lɛali, iṛebba-tent ɣef nnif, iṛebba-tent ɣef leḥya, iṛebba-tent ɣef lḥicma, iṛebba-tent ɣef lḥiǧab, iṛebba-tent ɣef wawal aẓidan, iṛebba-tent ɣef ccɣel n wexxam, ɣef tɣimit n wexxam, iṛebba-tent ɣef les principes, am akken d-nufa lejdud-nneɣ, am akken d-nufa zik llan lejdud-nneɣ qqaren-ak ad yefk Ṛebbi ṛṛay i useɛdi. Ur yettak ara Ṛebbi ṛṛay i tseɛdit. Même di ddeɛwa ma deɛɛun, kina ad yefk Ṛebbi ṛṛay i iseɛdiyen. Taseɛdit deg uxxam i tettɣimi, yeɛni tu'addibu deg uxxam-ines. Fa yenna-ak, ma yefka-yas-d Ṛebbi سبحانه وتعالى tlata teḥdayin, yenna-ak igerrez-asent ttrebga, iṛebba-tent ttrebga lɛali, yenna-ak: كن له يوم القيامة حجابا من نار. Ma d agla يوم القيامة, d tigi حجابا من نار. Nnan-as: يا رسول الله، وثنتين, win yesɛan snat teḥdayin, iwenneɛ-asent ttrebga. كن له, yenna-yas kif kif, win yesɛan snat teḥdayin, كن له حجابا من نار. Yenna-yak inṭeq-d yiwen, yenna-yas: ومن كانت له واحدة, win yesɛan yiwet teqcict iwenneɛ-as ttrebga, yenna-yas Nnbi صلى الله عليه وسلم: كذلك, yeɛni كن له حجابا من نار, srid lḥiǧab di tmes, srid lḥiǧab يوم القيامة من نار, s wacu ay atmaten? بحسن تأديبهن, iṛebba-tent ttrebga lɛali. ولهذا ay atmaten, di ccariɛa-nneɣ, yeɛni di ttarix lislami, meɛruf, nnan-ak أقصر خطبة. Lxuṭba yakk tamecṭuḥt, wasmi bdan lxiṭab ay inselmen, nnan-ak خطب بها أحد العلماء, lɛalim-agi-nni, من علماء المالكية, yella من علماء الزيتونة, qqaren-as Ccix Ṭaher ben Ɛacur. Yenna-yak yuli ɣef lminber, yeḥmed Ṛebbi سبحانه وتعالى. Yenna-yak yesteqsa-d imeẓẓulla-nni, yenna-yas tilawin-inna yellan di berra i tent-ilan? Tilawin-agi yellan di berra i tent-ilan? Ad tili d yemma-k, ad tili d yemma, d xalti, d ɛemti-k, d yelli-k, d nanna-k, d yelli-s n gma-k. Yeɛni, ma miqdar mes'uliyat-ik fell-as. Llan lɣaci tura dagi ttẓallan, min ɛummar lmasajid, tikwal ad t-id-tmagreḍ deg ubrid ad tsetḥiḍ ad tsellmeḍ fell-as. Yedda-d d tmeṭṭut, yeɛni ad tsetḥiḍ akkagi déjà kečč, ad tsetḥiḍ ad t-id-tmagreḍ deg ubrid s liḥala n acuɣer? Daymen tettwaliḍ min ahl ṣṣufuf lula, di ṣṣef amezwaru, daxel lǧameɛ, yeqqar Lqur'an, yettḥafaḍ ɣef ṣṣalawat-ines, yettḥafaḍ, walakin tikwal ad t-id-tmagreḍ d tmeṭṭut, yezmer ḥal d weltma-s, yezmer ḥal d yemma-s, keččini ad tsetḥiḍ ad tsellmeḍ fell-as. Yeɛni ma t-id-tmagreḍ d tinna. Fa linsan ay atmaten, aḥsana ta'dibahunna. Linsan ad iwenneɛ ttrebga i yessi-s. U linsan ixeṣṣ ad yetturebbi qbel netta deg yiman-is. Kadalik ddukur. Même igerdan, linsan ixeṣṣ ad sen-iwenneɛ ttrebga, wa yurabbihim ta'diban, yeɛni ad ten-irebbi ttrebga lɛali, wa yu'addibuhum ta'diban ḥasanan, akken ur tteffɣen ara, yeɛni ur tettili ara lfawḍa, ur tettili ara, yeɛni, cay lmujtamaɛ. Ad ɣ-iweffeq Ṛebbi subḥanahu wa taɛala li xayr ddunya wa ddin, ad ɣ-iṛebbi d ubrid n lmumnin, ad ɣ-iṛebbi d ubrid iseɛdiyen, ad ɣ-iseddu Ṛebbi di ṛṛefqa n lmumnin, ad ig Ṛebbi lǧamuɛa-agi lǧamuɛa ad icehden fell-aɣ s lxir, ad ig Ṛebbi lǧamuɛa ad aɣ-tettak lǧamuɛa. Amin. Imuḍan-nneɣ, imuḍan n yinselmen merra, ad sen-d-ifk Ṛebbi ccifa lɛaǧil ɣayr lajil, ad ig Ṛebbi aṭṭan ara ṣṣabarka, ṣṣiḥa ara ṣṣabarka, ncallah ad s-inin Ɛisa Saɛd Ɛisa, lmeytin-nneɣ, lmeytin n yinselmen merra, fell-asen yeɛfu Ṛebbi, fell-asen isemmeḥ Ṛebbi, ad ig Ṛebbi n at ṭṭaɛa, ad ig Ṛebbi n at ṛṛeḥma, ad ig Ṛebbi d iqriben n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, iɣriben-nneɣ, iɣriben n yinselmen merra, ad ten-id-yerr Ṛebbi bxir wa ɛla xir, ad ten-iḥfeḍ Ṛebbi di ddin-nsen, ad ten-iḥfeḍ Ṛebbi di nnif-nsen, ad ten-iḥfeḍ Ṛebbi di twaculin-nsen, ad ig Ṛebbi ṛuḥen salmin ad uɣalen ɣanmin, imawlan n lweɛda, lmal w dderya, ad ig Ṛebbi ma tefkam cwiṭ Ṛebbi ad t-yerr d xilla, ad ig Ṛebbi ur tgerrem ara ifassen-nwen di lqella, ur wen-d-ittheggi Ṛebbi uqbel lexṣaṣ, ad ɣ-imneɛ Ṛebbi di cciqaq, ad ɣ-imneɛ Ṛebbi di nnifaq, ad ɣ-imneɛ Ṛebbi di suء laxlaq. آمين، آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.